Wayidandaje? Na cyane nigeze ndandaza, gusa hariho bajya abantu bafise ijya ziya channel zanje Wago uko TV ari Show. zibiri, si YouTube gusa ahubwo na Facebook page, byose urumva byitwa uko nyine. Nuko bajya n'abantu twakorana bari basanzwe babifise, barasanzwe bafise password, byose twarakorana, bari abantu bansapotinga. Rero hari ukuntu hari ibintu tutahurije ko, ariko ndibaza abafana banje ntibagire ikibazo kuko turiko turavyiga ukuntu twobeza. Tubishire au clair, abantu bavyumve neza. Urabona channel ukoresheje imyaka hafi 8, uno munsi ukavuga ko hari utuntu tutagenda neza. Abantu bariko twumviriza bashobora kuva utwo tuntu twagiye tutagenda neza, duducenga utwo dusiriku twatumye ibintu biparangana, kuko abantu benshi gushika uyu munsi mu Rumonge, ndazi benshi, ibice byinshi bizi yuko Msamaria Daniel wadandije channel yawe. Ariko uno munsi ukatubwira yuko bajya abantu mwari musanzwe mukorana nabo hari utuntu tutagenze neza, bica bituma ibintu bihinduka. Utwo tuntu atari ibanga, confidentialité, ushobora kubabwira abantu icyatumye bijya bintu biba niki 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 niki, ariko ubu tukora uku nuku nuku, ha? Okay, ikintu cya mbere nuko bamenya yuko ijya YouTube nashyize ko Kido yamye ihari kuva kare. Amazon. Amazon Boy TV yariyo, yari ya timu yiwanje ya Amazon Boy. Hama ijya channel yanje nayo, urazi iyo kenshi iyo mufitaniye contrat n'umuntu, twari dufitaniye contrat mu cyamake. Nabo na Wago TV. Si Wago TV, ahubwo ni boss wa Wago TV. Twari dufitaniye contrat. Rero contrat hariho ukuntu amasezerano yari ameze, si mpaka ndabivuge ku mugaragaro, ariko amasezerano yaraheze, ca dusanga ari ahantu twihenze ku Mu masezerano. ku ruhande rw'iwacu. Urumva, ariko ikintu nobizeza ni uko channel umwanya uwo ari we wose iragaruka.